Mikir nyoe kiban cara, nyang muda kiban cara bèk tuha-tuha. Tuha, nyoe tuha ku peuki. Nyang tari ya ku gadôh tari. Hana peue-peue tari droe, treb-treb gadôh tari nyan. Mangkat tuha teuh gadôh tari teuh. Ya? Gadôh ata nyan. Hana pat taandalkan. Meunyoe tanyoe panyang umu, pasti akan trok saat deuh bahwa nyang peunteng ileumèe, nyang peunteng amal. Tantang jameun bak tapike nyoe meunyoe treb fasilitas udeb, na lapangan keureuja, na rumoh, ka seunang udeb. Ha, ka nyan. Bèk tapike ureueng udeb lam rumoh lagak nyan leubeh seunang daripada ureueng nyang rumoh brôk. Seunang ngon hana seunang nyan teugantung pakiban hati. Meunyoe ureueng geujalani keuhidupan nyoe untuk beuramal, seulalu bahagia. Pajan seunang ilôn di saat beuribadah, di saat lôn mita ileumèe, nyoe lôn barô bahagia. Pakon? Nyang menjadi milik seulama-lamanya adalah amal. Rumoh nyan milék lôn. Na nyawöng lam tuboh sagai. Hareuta nyan milék tanyoe, na nyawöng lam tuboh. Maka, ureueng nyang beupikir mempersiapkan pangkai dan beukal untuk lheueh maté, nyoe manusia nyang paleng carông dan manusia nyang paleng beufungsi akal. Untuk atra nyan, jeuet ngon udeb hana sapeue na, jeuet ngon udeb dalam beuntuk apapun. Tu dayang mita ileumèe untuk tabeuramal. Hana peue-peue. Oh, gasien, gasien pih han jeuet, han gagal. Ha. Ngon susah, ngon susah nyan meutamah pahala. Apapun kondisi keuhidupan ureueng beuriman nyang geuseumike untuk amal akhirat, udeb nyoe untuk beuramal, seulalu bahagia. Han jeuet keu susah-susah. Ilôn hana susah, peue susah? Asai mantong jeuet lôn seumayang, mantong jeuet lôn beuzikir, lôn ibadat. Kareuna nyan nyang galak, nyang paleng galak lôn, lôn beukaya ileumèe, lôn beukaya amal. Asai mantong jeuet lôn mita ileumèe, jeuet lôn beuramal, bahagia lôn, peue susah? Hana saban lagèe gob ka keutan lé. Tapi meunyoe tapeususah droe teuh hana saban ngon gob, sabé susah. Nyoe kan? Hana teumé pike keu maté deh. Udeb lam donya nyoe peusaban-saban droe ngon gob droe. Na bajèe gob, bajèe barô, kai tanyoe pih beuna nyang barô. Taeu model rumoh gob ka model gèt, pih tanyoe pih model nyan, peue-peue nyang takalon. Nyang gadôh taseumike ka tanyong keudroe teuh. Harôh taseumike pakiban untuk lheueh maté. Ban beungoh telepon di kadeuk teuh ka teuingat di kubu. Nyang ka grah ka teuingat keu ié. Lé nyang ka takalon na bajèe lagak, ka na igob tanyoe gohlom na ka teuingat di keunan. Keuneuk lheueh buet ka keu ata-ata nyan uroe malam taingat, pajan teuingat di keu maté. Hana teumé ingat. Peue lom ka tatamah, atra nyan tamutang lom. Dudoe ka gadôh taseumike kiban tabiyeu utang. Man pajan teuingat di keu maté. Akhé jih trok saat mata teupet, tuboh han meugrak lé, ka jeuet keu jeunazah. Watèe nyan barô geutanyoe sadar. Rupa jih nyang hék lôn, lôn peujuang barokon lôn peuseutôt beumacam keuinginan, hana makna. Barô deuh laba, sigoe lôn meuratéb leubeh beumakna dari cukôp bak mita raseuki. Barô deuh lé. Barô talakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, farji'na na'mal shalihan." Ya Allah, neupeuudép keudéh lôn lom. Nyoe han lé lagèe beureukat lôn beuramal saleh. Hana mungken lé.